Marasa wareg tan padeda, bungah tan nganggo. Kéto yén rasayang ban demen ati. Ané kén ngranayang. Sing ja da lén sesukat i déwék ngiring pamargan dané Mekelé Gedé Sadera anak wikan. Weruh ring sajeroning sastra aji. Jeg nyak béda tipis kelawan gurun danéné ané mapesengan sira Jero Mangku Batur. Yén raosang di sajeroning bebanjaran dini té di jagat Banjar Ketapian. Anggéna tetuladan dané Mekelé Gedé. Mapan guruné wikan, okané nyak pradnyan. Né subané kabaos. Tingkahing suta nganutin bapa. Dija lakunanga yéhé membah kéto baosé. Buah akan tidak jauh jatuh dari pohonnya. Jeg nyak selem. Makawinan sida jagaté dini tentrem kerta raharja, gemah ripah loh jinawi, asing tinandur sarwa mupu, asing tinuku sarwa murah. Sawakan nika angrasika yan wenang manut. Manupadesa priyatah rumasaya. Yé. Mara tolih sekan gamelé onyang muda-muda. Ganteng-ganteng, tukang petuk égén ngebon ke Jakarta. Yén sing pelih bani déwék neban, penyanyi terkenal, artis terkenal Jakarta, Ebiet G. Ade. Nganggon kacamata. Yén benehné tukang petuk harus nganggon kacamata selem. Benehné. Pang jak sing ada nak ngoda, tuk, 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 tuk. Timpalé ngeroko maan, agan ngudiang sing maan. Kalau di antara tukang gamelé ané paling tuyuh ke tukang suling, makecuh sing maan. Tukang suling siteng, yén ada di Panca Pandawa cara Bima. Sulingné cenik, kéngkén cara raksasa ngaba sesulit. Gik, gik, gik. Adané ya gik. Nu truna niki. Kar nganten, suud Galungan né, bindan suud Galungan né. Buat aku deh kayang bindan kar nganten nggih. Kayang bulan 2 niki. Bindan bulan ini dadua, nu besik kan bulan ini terus hidup. Luung nyuling, luung munyin sulingé. Ini tiang matakon ke Ugi ini. Kuda song sulingé nggih? Nenem. Beneh mara bedik. Yén saja 100 beneh maan Ibu hadiah nginep gratis 1 minggu di Merajapati. Makemit, makemit. Nenem betul song nadané nenem. Kala né ngidang mamunyi. Sujatiné song sulingé pang nyak mamunyi adalah sembilan. Sing percaya, buktikan. Song nadané nenem. Song suarné sik. Mara kuda? Pitu. Song tiingé beténé sik. Mara kutus. Pang nyak mamunyi jangin song bin sik. Song bibih yogi, betul. Mapan to nak nganutin song ané sia to kén song iragané. Coba, yogi kuda ngaba song? Ah, sing buat ngitung né. Ah, sia songé ajak onyang iraga dadi manusa sia song. Dadua song peninggalan. Dadua song cunguh pada papat. Song kuping bin dadua Nenem. Song bibih bin sik, pitu. Semeng-semengné song itu bin sik, 8. Song brérongé bin sik. Asia. Sebenarnya 11 song iraga, kuala sing ngenah bin dadua. Song ubun-ubun utawi ané madan Siwa Duara kén song pungsen. Tepuk tangan untuk tukang gambar dumun sik. Wah, mara. Mara benainé udang né, mara ya. Tangap sajaan mara tolet, benainé udang né. Udang-udangané yang kira melanang kocok kalah. Tiang umur moné kita pada main klinting. Sira bojog tiang. Klinting, sira celuluk tiang. Bojog apit lindung, celuluk apit tuké, si Dori lantasan melanang apit polisi, pras dan lain. Alit-alit mangkin nak mula kita, udah ganteng-ganteng. Rapi pakaiané. Nganggo udang, nganggo saput, mekaman, macelana sing. Oh, celana, nah, kén, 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 dengan. Bos, bos aja. Né mara nak jujur. Édéng itu celanané wék. Bagus. Tiang sebenarnya nak iri, kén alit-alit mangkin umur cenik-cenik moné, boya jangkep pakaian. Tiang umur moné macelana sing taén. Jujur manten yén mabalih niki kéné modélné negak di jalané. Waduh, paling sing mabekel lengis gas. Mapan suud mabalih jeg tunguné jeg gotong royong. Besah bola antas langsung tembak ban lengis gas. Yén jani nik-niké dija mapelarianan. Ke mall. Paling tengah nganggon HP, tlek, tlek, tlek. Yén tiang dija pelayanan pidan nik-nik taun monto. Aduh, ija debuk ke mall aku, srét, punduang, bunga, tek, langsung siku ces, langsung jakin, joh. Ngaé payuk, ngaé pasel. Asal ada ujan, Déwa Ratu demen ati makocél-kocélan. Ah, nah, beda. Patut ada gumi ketapiané, pidan lén, jani lén. Napi ané langgeng di gumi adalah perubahan. Yén tahun 70-an, jarang ada dagang driki, jarang lodang. Yén mangkin Déwa Ratu, dagang biu jag gatep, uli kaja ngadeg kelod, tiang kanti sing maan ngontrak dajané. Yang terakhir pidan dagang biu, jag ngerugi. Nah, artinya perubahan itu luar biasa. Tepuk tangan untuk Banjar Ketapian. Ngelah i déwék. Adi Kartala. Ajak dini mamarekan linggih dané. Yén sing kaukin ya sing nyak pesu. Buiné Déwa Ratu, gedé ja kenehné harus kaukin ban gending. Ilmu seni nak mula kéto. Bangun adi beli nganti. Tut. Tut. Bangunang, bangunang iban kita. Liunang ketat, liunang ketat, liunang ketat. Adi liunang ketat. Men bahasa liu kesak ya, ya ketat sekulan ya. Aja kolen do elot. Udah lelot. Masa déwa. Masa duran kolen. Aja do. Masa duran dua. Aja semawa. Masa duran semawa. Aja kolen. Masa duran kolen. Wah, ayo udah ada apa dia ada kan dulu apa. Apa lagi kalau orang mana lagi orang mana? Oh, udah ada apa dia ada kan dulu apa. Wah, boleh, apa boleh, ayo. Adi cara nak ngar nasi silo kebos, adi. Eh, beli itu. Beli itu, cang ini. Engken. Cang ke bisa gitu. Beli. Oh. Duran deh. Aja do, aja do, aja do. Duran do. Aja semawa. Duran semawa. Aja kulon. Masa déwék. Wah, macam mana dia, wah, macam. Di dengil. Cara entot jaran munyin cai. Mabeli kéto, mesaka milu kéto, kéto deh. Lautang igal cai malu. Walang kekek gincong daging. Lu kesung nikang luar. Tepuk tangan tukang tabuh duwé, tepuk tangan. Luar biasa. Igelé luung, gamelné luung, tukang céngcéngé bin tepuk ci. Engkén? Meyeh jitné ganti. Nyedenang pang sing pelih gitu. Nak ba makrempes kadung meyeh. Hah. Ba makrempes. Apa? Makrempes. Apa ya petang? Ada kéngkén maksudnya makrempes? Matembel tuh. Mapempes gitu nah. Hah? Mapempes. Pasukan presiden tuh ada pempes adané. Oh gitu. Pengawal presiden tuh pempes adan. Oh, berarti tuh ané orang kita penekepan anu. Rempes. Raja apa tuh Bolkiah? Matutup lih. Hah? Matutup. Aduh, jani paling sakti gumi Tapéané. Sing, cang sing nakon jalan sing. Mana apa? Dagang tapé dah jani. Oh, ci demen kén tapé. Hah? Ci demen kén tapé. Ya cang dot ngontak kan biasanya ada tapé itu misi radio satu paket. Benar. Tapé dan radio itu ada satu paket. Oh, tape radio tapé. Tulis apa? Tulisannya tapé. Men baca? Bacané tape. Ma enak aja apa? Jangan disebut. Do aja tulis DE. Itu kan tulisan bahasa Inggris tuh, ci sing ngerti kan bahasa Inggris. Cara dadong, cara pidan, tetut. Membeli sabun, biang dong sabun, sabun apa kalanggo umbah-umbahan. Sabun apa tuh, Sunlight HT gitu ya. Apa? Sunlight HT. Sunlight. Nih, HT ini apa? Do baca. Ini meseng, be mani ngerajah ulap-ulap, do tulis ulap-ulap, do ben dua aksara bangke. Oh, yén Bali kena lé patuh cara kurenan beli jumah segitu tuh. Beliang celana blue jean putih nah beli gitu. Hah? Blue jean putih, blue bin bisi putih. Tuh bang uyang-uyang. Padahal ada bisi ne mbah, nak belum mbah anu je ne lo rumah cang. Nak menterel atau cara Nelly, Nelly. Ah, Nelly. Nenek lincah. Oh, bener. Tetep ne, tetep ne bampis. Ne juang malu duang tali. Beliang dadong Rekaliona gitu. Apa tuh? Yang ngodot-ngodot sifat. Rexona. Rekaliona. Nah, mesti keto tengah, nah, saya baca Rekaliona gitu. Dadong cangé komplain pidan. Kan. Beliang dadong radio RRI nah gitu. Ah. Yang gua. Oh, biar radio, di jauh alih radio RRI. Alih bisi Arjo, Arjo tuh. Gua Gajah Mada. Oh. Bukan jumah bawa kontak. Buan nih bisi Arjo nih bawa kontak. Ah. Kontak. Selamat pagi saudara pendengar, inilah Radio Republik Indonesia. Ah, ini sing Radio Republik Indonesia, sing RRI gitu. Kadino beda RRI ya Radio Republik Indonesia. Terus yang benar tuh. Ah. Ini lihat. Oke. Ini tacik nu hidup dah ngene. Ya. Dagang kaset tuh weh, oh, tuh weh. Ah. Beli, saya benar itu. Benar. Kau nak lagi desa beli gambar anu, beli kaset gong. Ah. Cici, beli anu kaset ne misi gambar. Cengeo ne lagi lagi nyanyo. Carerang jengek. Oh, ada kita. Oh, kotak. Nak duri dong mas punya Brahma. Ah. Saya nganggo deh, Cik. Ini biar dia udah saya ngalih cengeo ne lagi lagi nyanyo. Carerang jengek. Ya misi keto gitu ya. Sing man. Bedak gua saat Cik Rewin ku nyangket di si duri. Coba dengar. Suan lo dong ya. Udah kali kaset dong, oh ya. Bisa, Cik, beli lagu pop, bisa. Ah. Lagu kedé Arapik né masadah tim nyanyi né gitu tuh. Ah. Komisi gambar Arapik né masadah gitu. Bisa misi kita saya kamu padahal gede tuh patuh. Itu apa patuh kira som. Aduh. Jadi Ci mula somah Ci ya? Aja lu sakit bener deh. Iya, berat deh sekan beli si jujur senawang rombongan teh Ci. Ini betul lah jamu. Lah gaé, presiden ngundang. Gubernur ngundang. Nyamané nganten tawang sih. Sekan berat beli sing dingeh dong Ci dong pengantin nih. Jam, iya. Iya, sekan jujur nih. Aduh. Pengantin. Biasa, Cak. Hah? Biasa. Biasa. Iya, ulian metapa. Dijo. Dedari tuan dirabe. Apa dedari dirabe maksud Ci kéngkén? Ditu cang manunas. Dijo. Di Genteng. Waduh. Di Genteng Banyuwangi. Ah. Oh. Desané Genteng, desa. Desané, kabupatenné? Igo-igo. Kecamatané? Pamugbug. Oh, nak Jawa juang Ci. Nak Jawa, ya nak kada Jawa kada beli jelek nak Jawa. Nyén adané? Hah? Nyén adané? Bungkus ya cuma. Nyén. Wih, pisaga aja bungkus cang dosing oren. Benar. Anu Pandé Sugeng. Oh, Sora Pandé. Iya, nak ménak ada ya soropané. Jangan ada di Jawa nak ménak. Becang lah somah adi beli répot. Nén malu, soroh pandé kurang ci, pandé sugeng. Bungkusné pandé sugeng, kalau soroh ménak. Pandé sugeng. Bungkusné. Pantat gedé, susu ageng. Wah. Wah. Nyonyoné gedé. Gedé. Jetné gedé. Gedé. Yén majalan cara kekirik. Apa kekirik? Man. Nah, biasané bungut ciplak-ciplak di jet ciplak-ciplak. Long, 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 long. Long. Yén ngelah kurenan nyonyo gedé, nah, artiné gemuh. Gemuh. Keluargané mapan. Di Jakarta tuh poci meselikonan nyonyoné pang gedé-gedé. Oh. Betulnya ada né serba, né serba serahum tuh. Ah, Julia Perez. Ah, tuh Julia Perez. Kurang cai cuma kalau beli ada né. Nyén. Lain ke sugeng. Nyén. Nyonyo Meres. Wah, berarti jengkok nyonyoné. Iya, ya pulas beli dajang, nah semua ni lihat ke nyonyo. Wah. Kalau ngelah panak lo. Oh, di ngelah panak ya lo. Itu cara somah, beli ngelah panak ukur répot kan ke banjar, nah. Maksudnya kayak gini. Punya nyebak pada beli-beli dajang kurang beli ngorang be di pon. Man? Wah, bukan bebanjar, nonnya yang ngeliat dong ngelah panak gitu. Man, ngelah. Udah gitu. Oh. Eh, kurang cat, saya répot gitu. Men kéngkén carané? Yé. Men ngelah di mantan panak deh. Beli aja. Nyonyo. Urang cau udah be. Benar. Masal bilang, "Wéh, kena beli aja." Soalnya di garase. Oh. Lu, kita beli aja. Ngot, ngot. Caplok ke panak. Caplok, kuluk, baru caplok. Dot, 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 bewarak panak. Bin kedang sekluk, bin ke garase, celep. Oh, yang tengah ini bin geling? Bin tuh, nggak? Lo bisa kenguas. Itu belum. Lo kena tahan. Ini nggak, Plok? Blacky. Tuh répot nih, Bang Bli. Tuh aluh nih. Répot nih direrain nih répot. Iya. Icang nyuang iya sih tuh. Ulian iya nuntut men sajané. Apa tuntutan iya? Pokoknya yang litut nyuang tiang, tiang harus bisa kidung. Nak ménak, tuh nak agung. Sing, nak ménak. Nak dayu. Borah aja nak ménak, dia juga bengkung. Nak ménak tuh nak dayu, nak agung, nak désak. Sing, méméné ngajak panak. Oh. Tuntutannya nagih makidung. Oh, patut tuh. Patut dia. Berarti kamu. Kanti buang musma jacang di lisar. Pemenek lima kene misi bunga. Hah? Ngah meneran mangku. Kengken. Mau ngomong di sini, pergi tuh, orang itu lepas itu, ya, suka pakai dia. Terus dia, sekarang, lepas itu. Tadi acara, oh, pada acara kediak gitu. Siap, siap nih. Masih tadi menek mau ketulon kediak seketo lima. Adinya keras gitu nih. Nah, udah tuh, nah, udah tuh, deh, kecacang tenang tuh, tuh. Hah? Nengel patut, nengel kerauh nih. Wis suwun, mus dua alih cang mangku jero mangku ampura nggih gitu. Sedurung dados seka jati den dija makarya gitu. Oh iya, iya, iya. Wah, yang anu angkatan darat. Oh. Ternyata angkatan darat bener ya. Siap, bener. Siap, Don. Oke. Bener, bener, siap, Don. Gitu, oke, betul. Ini mesti sasak, sasak. Oh, mau di situ. Pan gitu, gitu, gitu. Sudah kaca dua, pas sih. Taruh segitu. Men jadi Buleleng sih, man. Ah, jadi dia ke Buleleng diolas. Kengken cai itu nak iraga nak berkaneka ragam, keberagaman itulah yang indah. Di Buleleng mangku jaruh-jaruh. Ada, sing ngaé-ngaé san. Sing ada unduk jero mangku jaruh. Cang lah warang di Buleleng dia di répot dia. Jaruh kengken tuh. Wi cang, iya, iya, macaru cuma nih. Bes warang sing kemulat ya. Benar, benar. Undang kamu. Aduh, patut mulih nyen. Nah, mau ayam caru mangku. Ulun permas Paduka Betara niki dalem Paduka Betara ngaturang caru masrana untuk kelihatan ayam, kelihatan bébék, kelihatan cicing. Ada orang ci jaruh? Mau di Badung ada orang kelihatan ayam, kelihatan bébék. Lah, belum ki. Wéh, Buleleng yang dekat dengan Bangli, beli beningahan ya di Bangli, di Buleleng tuh belulangan itu madan keletang. Di ngaé-ngaé jaruh orang tuh. Menggunung nih tuh. Jani di Badung serap mada sing utuh Betara Kala niki tiang ngatur keletang ayam, keletang cicing. Daerah sini. Bingung Betara Kala le pidan dabuh ngatur keletang nih. Saja ya daerah sini, daerah Badung, Denpasar, saja. Ini nak kubang-kubang dan wo. Benar, kubang. Kubang-kubang, layang-layang. Benar. Mangka jadi ada nak melayangan. Sing ada nak layang-layang sing itu beda lisi di sini melelayangan. Lelayangan. Lelayangan itu artinya lembaran. Oh. Ya suba melembar lelayangan ada. Coba belulang. Ini marah awaknya belum-belum. Ini ada belerti mahasa di Buleleng, orang kelihatan ayam, kelihatan bebek, kelihatan. Ini baru jaruh ti polone mangkune. Medini timpu ke bungut. Itu baru di Buléléng. Buléléng. Ku jani ngawang di Buléléng. Tapi menék kaja di anu padané. Di Negara? Menék kaja di kéné di Buléléng. Oh, benar. Tuh, Banyuatis ada. Oh, Sembiran, Banyuatis. Banyuatis.